Diyos maray na aga po sa Indogabos mga tugang, ini ang tawag sa mga kakasalon. Enot na tawag kay Jason S. Olangka, 28 anyos, soltero, taga 394 Rizal Street, San Vicente, Alcala, Pangasinan. Aki ni Wilfredo F. Dipuntong si Wilfredo F. Olangka, asin ni Violeta G. Samar. Buot na mag-agom kay Miriam R. Candelaria, 36 anyos, Daraga, taga San Felipe, Naga City. Aki kan dipuntong si Felix Necio Candelaria, asin Rosario Flores, Regidor. Ikaduwang tawag kay Dexter P. Villarreal, 26 anyos, soltero, taga Palestina, Pili, Camarines Sur. Aki
ni Lechardo M. Villarreal, asini Marilyn C. Pied. Buot na magagom ki Marife A. Ubado, 25 anyos, Daraga, taga number 7, Zone 5, Jacob Putol, Naga City, aki ni Arnel C. Ubado, asini Gemma M. Asis. Ikaduwang tawag man ki Brian Jorge B. Miranda, 33 anyos, soltero, taga Block 1, Lot 9, Villa San Jose, Bagong Bayan, Daraga Alay, aki kandipontong sinda Nestor M. Miranda, asini Emily M. Valenzuela. Buot na magagom ki Richelle P. Tige, 31 anyos, Daraga, taga Block 21, Lot 13, Deca Homes, Grand Vale 3, San Felipe, Naga City. Aki kandipontong si Ricardo M. Tige, asin Cielo C. Plazo. Ikatulong tawag ki Darnell P. Auro, 27 anyos, soltero, taga Zone 6, San Felipe, Naga City. Aki ni Arnel V. Auro, asini Melody Padernal. Buot na magagom ki Myla C. Buenaventura, 28 anyos, Daraga, taga Zone 3, Quirino Street, Poblacion, Pamplona, Camarines Sur. Aki kandipuntong si Manuel San Buenaventura, asin ni Salome Constantino. Ikatulong tawag man ki Jason Roy Queen Garduche, 26 anyos, soltero, taga Linaw, Ormoc, Leyte. Ormoc City, Leyte. Buot na aki ni Ruem Bobadilla Garduche, asin ni Teresita Pitao Queen. Buot na magagom ki Christine Rose Sandig de Leon, 26 anyos, Daraga, taga Hacienda Almeda, San Felipe, Naga City. Aki ni Eric Imperial de Leon, asine Rosalinda Albanyo, Sandigan. Ansisay man po na may naaarama na makakaulang sa saindang pag-ako kan sakramento nin matrimonyo, tulos magpaisi sa satuyang kura paroko o magpunta sa opisina kan satong parokya. Salamat po. Liwat, Diyos maray na aga po sa Indogabos mga tugang. Ngunya na Domingo, iyo an solemnidad kan Corpus Christi. O banal na hawak asin dugo ni Hesu Kristo. Ang tema kan satong selebrasyon, ang buhay sa kaibahan ni Kristo. Sa nagkapirang mga mauswag na nasyon, bakong problema ang kakanon asin tubig. Alagad, ini ang problema kan kadakol na tawo sa manlain-lain na parte kan kinaban. Dakol ang nagugutom. Para sa inda, ang kakanon asin tubig, iyo ang simbolo nin buhay. Alagad, ang kakulangan kaini, nangangahulugan nin kagadanan. Ngunya na solemnidad kan hawak ni Kristo, ipinapasabot na mas mahalaga ang pangangaipo kan kalag kisa kan hawak. Binuot ni Kristo na iheras ang sa iyang sadiri. Tangani huli sa iya, magkaigwanin kapanoan ang satong buhay. Kaipuhan niya tong mag-ako nin banal na komunyon, tanganing magdanay sa Kristiyanong pagkabuhay. Pangingenotan ang satong selebrasyon ni Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Matindog na po kita sa pagpuon kan Santa Misa.
Sa ngaran ka nama, asin ka naki, asin ka ni Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Yesu Kristo ang kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, sin pakisumaraw kan Espiritu Santo, mapasayin dugabos. Asin sa imong espiritu. Sumaray na aga sa indugabos mga tugang. Diyos marhay na agaman po, Father. Sa law kaining misa, umawon asin pasalamatan niya to ang Diyos sa regalo kan sa iyang presensya sa Eucharistia. Tanganing maging sa tong kakanon, asin padagos na presensya niya sa buhay niya to. Mga tugang, ako untang ko niya nas tong mga kasalan, tanganing magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles Saint Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada as tong mga kasalan, narahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, maheraka, kagurangnan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kagurangnan, maheraka, kagurangnan, maheraka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tao marahayan buo. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Hulikan dakula mo kamurawayan, kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang nan aking bugtong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Kodero kan Diyos, hakika naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Ako aasa mo, pakimahera. Ka na nagtutukaw sa too ka naman, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan nuro, kahalang ka. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan
kan Diyos Ama. Amen. Mamiibi kita. O Diyos, na sa makangangala sa sakramento, nagwalat ka sa mo nin pagrumdom kan sa imong pasyon. Warasan namimiibi kami, na sa siring na paggalang kan mga banal na misteryo, kan sa imong hawak asin dugo. Padagos ming mamatean sa mo, ang bunga kan pagtubod sa imo. Ika na nabubuhay asin nagahade, kay bakan Diyos Ama, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Kanenot na panahon, ang kasunduan o pakikipagtipan ginigibo sa paagi nin pagsakripisyo nin hayop, asin pagwirik kan dugo kaini. Sa enot na babasahon, madadangog niya to, na antipan nin Diyos sa banwaan nin Israel na himo sa paaging siring kaini. Ini na nagpapagirumdom sa to kan dugo ni Kristo. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Exodo. Sinabi ni Moises sa banwaan, ang gabos na tugon, asin gabos na pagbuot nin kagurangnan. Ang bilog na banwaan, durungan na nagsimbag. Kukuyugon mi ang gabos na ipinagbuot nin kagurangnan. Dangan sinurat ni Moises ang gabos na tugon nin kagurangnan. Kansunod na aldaw, pagkaaga, nagpagibo siya nin altar sa puon kan bulod. Nagpatindog ning 12 gapo para sa 12 tribo nin Israel. Dangan, nagkapirang mga aking Israelita itunugon na magdulot nin atang asin magbuno nin mga toro na dulot nin kagurangnan bilang atang nin katoninongan. An kabanga kan dugo, kinua ni Moises, asin ibinugtak sa palanggana. Asin ang kabanga, iwinirik sa altar. Kinua ang libro, binasa sa mga tawong naghihinanyog, asin ang mga tao nagsabi, kukuyugon mi ang gabos na ipinagbuot nin kagurangnan. Kukuyugon mi, dangan kinua ni Moises, ang dugo asin iwinirik. Sabi niya, ini ang dugo kantipan na ginibo ng Diyos sa sendo. Yaon dyan ang gabos na kukuyugon nindo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Iitaas ko ang kalis nin kaligtasan, aapudon ko ang ngaran nin kagurangnan. Iitaas ko ang kalis nin kaligtasan, aapudon ko ang ngaran nin kagurangnan. Paano kong mababalusan ang kagurangnan, hulikan sa iyang pagkamarahayon para sa ko? Idudulot ko ang kalis nin kaligtasan, aapudon ko ang ngaran nin kagurangnan. Iitaas ko ang kalis nin kaligtasan, aapudon ko ang ngaran nin kagurangnan. Magayon sa mata nin kagurangnan, ang kagadanan nin mga mainbod sa iya. Suruguon mo ako, kagurangnan, suruguon mo. Hinubad mo ang mga nakagapos ako. Iitaas ko ang kalis nin kagurangnan, kaligtasan, aapudon ko ang ngaran nin kagurangnan. Atang nin pasalamat idinulot ko, ang ngaran nin kagurangnan, aapudon ko. Mga panuga ko sa ngaran sa kong uutubon, sa atubang nin bilog na banwaan. Iitaas ko ang kalis nin kaligtasan, aapudon ko ang ngaran nin kagurangnan. Si Jesus, iyo ang pinakahalangkaw na padi na nagdulot nin atang sa Diyos para sa banwaan.
Alagad ang dugong pinabulos niya bakong dugo nin mga hayop, kundi ang sa iyang dugong sa diri. Sa paagi kan dugo ni Kristo, nahimo ang bagong tipan nin Diyos asin tawo. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Alagad ngunyan, duminatong na si Kristo bilang halangkaw na padi nin mga karahayan na maabot. Nag-agi siya sa urog na dakula asin urog karahay na tabernakulo, na bakong gibo kan kamot kan mga tawo, na bakong gibo sa kinaban na ini. Siya luminaog sa santuaryo, makasaro asin sagkod paman. Dara bakong dugo nin mga kanding asin mga torong ugbon, kundi ang sa iyang sadiring dugo. Nakamtan para sa sato ang kaligtasan na daing kasagkoran. Kun ang dugo nin mga kanding, asin mga toro, asin ang mga abo nin sarong baka, na iwiniwirik sa mga nadigtaan, nakakapabanal kan sa indangaran. Urog na ang dugo na idinulot sa Diyos sa tabang kan Espiritu na daing katapusan. Urog na makakalinig kan sa tung puso sa mga gibong gadan, tanganing kita makapagsamba sa Diyos na buhay. Kaya, siya ang tagapagultanan kan bagong tipan, tanganing ang mga tawo na inapod para sa pamana na daing kasagkoran, magkamit kan panuga. An sa iyang kahadean, nangyari tanganing patawadon ang mga kasalan na nalapas kan enot na tipan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita sa pagrokyaw kan marahay na bareta. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susok kay San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Enot na aldaw kan tinapay na daing libadura, analdaw na ang kordero Pascual iniatang, ang mga disipulo nagsabi kay Jesus, "Saan mo gusto na kami mag-andam kan pamanggihan sa Pasko?" Duwang disipulo sinugo ni Jesus asin sinabihan, "Paduman kamo sa banwa asin masasabat nindo ang sarong lalaki na may darang dulay nin tubig, sunodan nindo. Asin paglaog sa harong, sabihon nindo sa kagharong, nagpapahapot ang maestro kung saan siya makakaan kan Kordero Pascual kay baan sa iya mga disipulos.
ipapahiling ipapahiling niya sa indo ang dakulang sala sa itaas, sangkap asin andam na. Dangan kamo mag-andam kan Pasko para sa to. Ang mga disipulos nagduman, nakaabot sa banwa, nakuha ang gabos siring sa sinabi sa inda, asin duman nag-andam kan pamanggi sa Pasko. Mantang sinda nagkakakan, kinuha ni Jesus ang tinapay, binindisyonan, binaak, itinaw sa mga disipulos asin nagsabi, ako anindo, ini ang sakuyang hawak. Dangan kinuha ang kalis, nagpasalamat, itinaw sa inda, asin gabos nag-inom, asin nagsabi, ini ang sakuyang dugo, dugo nin bagong tipan, dugo na papabuloson para sa gabos. Totoong sinasabi ko sa indo, dahil na ako mainom kan bunga nin ubas, sakot sa aldawon ako mag-inom nin bagong arak sa kahaday anin Diyos. Nag-awit nin mga salmos, dangan nagluwas pasiring sa bukid nin mga olivo. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray na aldaw liwas sa indo gabos mga tugang. Maray na aldaw po, Father. Kung nagririparo ka mo, siguro mamalisyahan nindo. Ining nakalihis na 4 na simana. Ining kaibaan simanang ini. An kada Domingo kan mga simanang uminagi. Sa celebrate kita kan mga importanteng kafiestahan sa simbahan. Kan pagsakat ni Jesus sa langit, kan paghili kan Espiritu Santo sa mga apostoles and Pentecostes, then an celebration kan solemnidad kan Santissima Trinidad, asin ngunyan sa celebrar kita kan kafiestahan kan Corpus Christi. Corpus, hawak, Christi ni Kristo, hawak ni Kristo. An regalo kan Eucharistia sa simbahan, ang regalo kang presensya ni Kristo sa satuya, kan sa iyang dakulang pagkamuot na nagdadanay sa kaibahan niya to. Kaya kada bes na kita nagsiselebrar kang Eucharistia, pinapagirumdum sa tuya si Kristo presente sa sato. Magurupurop kita mga tugang sa tulong puntos, igwaning tulong pi na gusto kong sa tuyang tungkusan, ang kahulugan kang Eucharistia para sa satuya. Enot, an Eucharistia, pagkakan. Naidangog niya to sa Ebanghelyo, sa konteksto kan huring pamanggi, itinao ni Kristo ang mga katugunan na ini. Ini ang sakong hawak, ako anindo, kakananinndo. Ini ang sakuyang dugo, inumanindo. Buting mahal na Diyos na akuon siya kan mga disipulos. Kakanon asin inumon. Sa konteksto kan pagsabot na siya sa rung kakanon. Kasubago sa pagpuon kan misa, an introduction kang commentator pinasabo sa tuya, an halaga kan pagkakan para sa buhay niya to na mga tao, bilang tao. Pagtaliw, sinasabitan ang pagkakanayo ang primeramente sa gabos sa mga kaipuhan kan tao. Without food, we die. But with food, we grow. With food, kita nagiging makusog. Huli sa pagkakan, kaya nagigibo niya ito ang mga responsibilidad. Kung maingat kita sa pagkakan, malilikayan niya ito ang satuyang ang mga kahilangan. Kasi most of our food intake, iyo ang dahilan kang satuyang mga kahilangan. Ngunya na panahon, iba-iba man ang mga kahilangan ng tao. Kung di kita nag-iingat sa pagkakan, talagang makukuha niya ito ang kadakol-dakol o ibang klaseng helang. Huli sa tuyang mga kinakakaan. Nahiling niya ito mga tugang, kung guna no kalabi, kaimportante, ang pagkakan para sa buhay ta. Ang ibang ani sa tuya, ang gabo sa tuyang mga pagpagal, para sa insana, para sa naigwaning kakanon sa lamesa. Miski dahil na nakakapakaray kang pagkangharong, basta igwanin pagkakan. Miski dahil nakakabakal kan mga pangangaipo, basta igwanin pagkakan. Basta Father, tulong beses, kami nagkakakan araw-aldaw. We give so much attention to the needs of our stomach. Kaya pag naghihiro na sa laog, aram ta, anong oras na? Ay, 11:00 na ngaya. Ay, kaya pala ngaya, gutom na.
Pag nag-uuli ko sa harong, pagkatapos sin pamahaw, pagkapamahaw sa napiguoro laya na, ano ang sa tuyang pangutuhan? Araw kayang kahalagaan pagkakan. Ang pagkakayo, nagtataon ng kahulugan sa itong mga selebrasyon. Pag igwan ng mga importanteng pagtiripon, sa inatatapos, sa pagkakan, sa pagbangkete, siring kaayan kahalagaan pagkakan para sa tuya. Nasasabutan ng kagurangnan ang kahalagaan kan bagay na ini sa buhay ta bilang sarong individual. Kaya siguro sinabi niya, ako anindo ako. Ini ang sakong hawak. Dahil niya sinabi na ang Eucharistia, iyo ang tanda kan sa iyang hawak. Dahil niya sinabi na ang dugo, iyo ang tanda kan sa iyang dugo. Kundi siya, ini ang satuyang pagtubod na si Kristo tunay na yaon sa osya asin hawak. Ang sa iyang persona yaon sa osya asin hawak. Kaya lambang best na inaako niyato siya, nagiging parte kan buhay niyato ang kagurangnan. Tanganing kita pakusugon sa itong mga kaluyahan. Tanganing kita ilikay sa anuman ang mga maraot. Tanganing tawang kita ng inspirasyon sa pag-ibon ng mga karahayan. Kadakla na beses, sabi ko, kaya ang problema, tinatawang ta sa ng perming atensyon, sin primeramenting atensyon, ang pangangaipo kan hawak. We seem to forget na igwanin kalag ang tao, na kaipuhan man yato, na tawanin magkakanigong pangataman. Kasi hindi ang buot tawanin kagurangnan, kung kaya itinao niya ang sa iyang sadiri, na sa tuya, bilang kakanon sa Eucharistia. Sabi ni Santo Tomas de Aquino, permi kong sinasabi ni sa mga aki, pag nagpi-first communion, the food is for the body, the Eucharist is for the soul. The food is for the body, the Eucharist is for the soul. Kaya kung kita nag-aako kang banal na komunyon, ngunyan sa laog kaining Santa Misa, pinapabasugta ang nagugutom na kalag na nangangaipo kan kusog, kan tabang, kan inspirasyon na dara ni Kristo sa buhay niyato. Ang Eucharistia, pagkakan. Ikadua, ang Eucharistia, presensya. Presensya. Sinabi ko na kasubag-o na ang katokduan kang simbahan na si Kristo tunay na presente, really present. As in siya mismo, substantially present. Ang sa iyang persona, ang sa iyang pagka-Diyos, presente sa komunyon na sa tuyang inaako. Nangyayari ini sa laukan misa, pag kinukonsagrakan padi, ang osya, na nagiging hawak, ang arak na nagiging dugo. Presente ang kagurangnan. Sinhuli ta presente, magkakanigo na tawa niya to siya nin tamang paggalang, nin tamang respeto. Kung kaya nga ni po baga, pag nagdalaog kita sa simbahan, ang tahaw kang simbahan, permi ko ining sinasabi, sasabihin ko na naman, ang tabernalo kulo, kung saan sinasari ang mga tadang osya, na aram niya to, hawak ni Kristo. Kaya pag malaog kita sa simbahan, minaluhod kita, minapanguros kita, tano, presente ang kagurangnan, kaya tinatawa niya ito ng maninigong paggalang, kaya namamatian niya ito ang kabanalan kang sarong lugar, urog na ang simbahan, kung igwan ng tabernakulo, takita nagtutubod, presente ang kagurangnan. Sinpadago siya, nagdadanay ang sa iyang presensya, sa mga adoration chapels, kung kaya igwa kita ng debosyon, sa pagsamba, sa pag-umaw, sa kagurangnan, sa adyan, pagkatapos kan misa, puprosesyon niya to, ang Eucharistia, ang hawak ni Kristo, pasiring sa adoration chapel, tanganing pagbilaran, mabigil, ang mga members kan different ministries and organizations, oras-oras, tanganing umawon ang kagurangnan, tano, presente siya sa satuyang buhay. And when you speak of presence, anong buo sabi yung kaini? Ang labi-labing pagkamuot din kagurangnan sa satuya. Kasi ang tunay na namumuot, minamauot, na pirming presente sa sato. Dahil nalilimitaran kang physical distance. Kaya baga, salamat, igwa kita ning mga video calls, igwa kita ning mga messenger, na miski harayo, na mamatay ang presensya kang namumuotan ta, no? Pirmi nag-aapod, pirmi nagpapamati. Ang presensya, testimonya, kan pagkamuot ng Diyos sa satuya. As in, inahihiling niya ito sa Eucharistia.
pagkamuot na ipinahiling sa pagdusay mismo kan sa iyang sadiri. Garo sa ikaduhang mabasahon na adangog niya ato, kaidto idinudulot ang mga hayop bilang kabayaran kang kasalanin tawo. Aro kayan ang ritual kan mga Hudiyo, nagbubuno ning kanding, nin baka, nin karnero bilang kabayaran kang kasalanin tawo. Pero kay Kristo idinusa niya bilang sakripisyo, bako kanding, bako karnero, kundi ang sa iyang buhay. Sabi kan bandal na kasuratan, ang dugo kan kordero. Susurat pa sa bandal na kasuratan, mayo ng siring na pagkamuot na idusay kan sarong tao ang sa iyang buhay para sa iyang namumutan. Kaya when we speak of Christ's presence sa Eucharistia, sinasabi niya to, magirumduman niya to, ang sa iyang labing present pagkamuot sa satuya. May mga pagkakataon na dahil niya ito makakaulay ang si Isay man. Naghahanap kita ning makakaulay, tanganing giyahan kita sa mga bagay na pinag-aagihan niya ito. Problema o ano pa man na krisis, minalaog kita sa simbahan and we can feel His presence. Minsan dahil nga ni masabutan kang isip kang tawo kung paano, pero huli kan pagtubod, aram niya ito ang kagurangnan presente, asin niyaon sa satuya, kaibahan niya ito. Ang Eucharistia, presensya ni Diyos. Ikatulo, ang Eucharistia, paglaom. O pwede niya itong sabihin, ang Eucharistia, promesa sa satuya. Ang cross, ang Diyos na aram niya ito yaon sa langit, presente sa paagi kang Espiritu. Alagad, present naman siya sa paagi kang Eucharistia. Kung kita nagkakakan, nagdudugang kita sa pagkamidbid sa iya. Sa mga values, sa mga virtudes kan buhay, tanganing magrarom ang satuyang kabanalan. Sa anong paagi? O taano ta siring? Tanganing maabot niya to ang langit. Tanganing maabot niya to ang sa iyang promesa na makaibahan niya to siya. Sinabi niya nga ni sa tuya, giramdumanin do na yaon ako sa endo sagot sa katapusan kang kinaban. In a way, minsan nga ni, we cannot fully feel His presence, or rather, miski nga ni ang sa iyang bilog na pagka-Diyos, o rather, miski nga ni aram niya to na ang kapanuan kan sa iyang presensya, magkukuha niya to sa langit, pero sa daga, niyaon siya presente, asin pinapano niya kita kan sa iyang grasya, tanganing kita magdugang sa kabanalan. Hulita, aram niya to ang buhay sa kinaban, difficile, sin kadakol yung mga kaulangan sa pagpapakabanal. Huli kan sa iyang presensya, kita nagiging banal, tanganing maabot niya to ang promesa ng Diyos na makaibahan siya sa langit. Kaya magayon mga tugang na kada bes sa kita nag-a-attender kan misa, ay isipan niya to ang bagay na iyan, si Kristo kakanon kan sa kuyang kalag. Si Kristo presensya, presente sa sakuyang buhay. Since si Kristo padagos akong ginigiyahan, tanganing maabot ko ang bagay na sa kong linalaom, ang langit, ang sa iyang promesa sa satuya. Kung kita nagkukomunyon mga tugang, sinisimba kanta, bako lang ang satuyang pagkapaha sa Diyos, kundi ang pagkapaha manin Diyos sa satuya. Hulita, sa pagkomunyon, tunay na inaako niya to sa buhay ta, ang Kristo, ang Diyos, na nanitawo, na naging paagi kan sa tuyang kaligtasan. Umawon asin pasalamatan niya to ang kagurangnan sa iyang dakulang karahayan. Kung paano ginibo niya ang siring na paagi para sa satuya. Sa forma kan tinapay na pwedeng maabuso ta, pwedeng maako niya ito na di kita maninigo. Alagad, huli ka iyan, nakakaputantaan kagurangnan. He made Himself powerless, tanganing makarani kita sa iya. Asin maako niya ito siya sa iya. Miski dahi maninigo, naako niya ito ang kagurangnan. Pero bako daw na mas marhay, na sa satuyang pag-ako sa iya, malinig, asin aram niya ito, maninigo kita, hulita mayo kitang kasalan. Tanganing ang biyaya na sa iyang tagama, sa iyo kasi ang satuyang inaako.
maako niya to ning buong buo, tanganing padago siya kitang pakusugon kan sa iyang presensya sa buhay niya to. Amen. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Jesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, pinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus sa gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin maagadan. Tutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, Pagpatawad ng mga kasalan. Buhay nilawat mo na sa buhay na daing kasagkuran. pamibi nin banwaan. Nagsasarik sa pagkamatinao kan Diyos Ama, na nagtao sa to kan sa iyang aki sa Eucharistia, bilang kakanon para sa satuyang kalag, daraon ta sa iya ang satuyang mga pangangaipo, sabihon ta kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, magpadagos na magsaksi ki Kristo, ang tinapay nin buhay, sa kinaban na nagugutom sa makahulugan na buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang pagtiripon sa pagselebrar kan Eucharistia, maging tunay na pagdolot kan satuyang sadiri sa pagtubod asin kapakumbabaan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing maghigos kita sa pagtrabaho, sa pagpagian kan pagtios nin satuyang mga tugang na daing sukat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an maako kan banal na komunyon sa enot na pagkakataon, magdanay na dayupot kay Jesus, an kakanon para sa saindang paglakbay sa buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa pag-ako kan banal na Eucharistia, ang mga naghehelang mapakusog sa pagpasan kan sa indang mga kasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan, magpahingalo sa God paman kay Jesus, ang tunay, ang tinapay nin buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamhan, sa gabos, idinudulot mi sa imo ang samong mga pangangaipo, asin namimiibi kaming nagsasarig sa imong tabang, asin pagkaherak, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ang sako, asan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakaman. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimiibi kami, kay raking warasan sa imong simbahan, ang mga dulot din pagkasararo asin katuninongan, na makangangalas na pinahayag kan mga idinulot na atang, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Siya ang totoo asin daing kasagkoran na padi, sa pagtugdas kan forma nindanay na sakripisyo, hinot na nagdulot sa imo kang sadiri, biktimang nakakaligtas, asin nagtugon sa amo na magdulot ka ini sa pagrumdom sa iya. Pag kinakakanmian sa iyang laman, sakripisyo na idinulot para sa mo, kami napapakusog, asin pag iniinumi ang dugo na pinabulos para sa mo, kami nahuhugasan. Kaya kaibakan mga angeles sin arkangheles, kaibakan mga tronos sin dominasyones, sin kaibakan gabos sa langit no nahugbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos sa nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladanan minadigdi, sa ngaran ka kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ikanagadan banal, borabo din gabos sa kapanalan. Kaining mga atang namimiibi kami, pabanalakay ng buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rogaring niyang buot pinasaluiban sa sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaakin ni, asin itinao sa iya mga disipulos, ang sabi, magako ka mo gabos, asin magkakan ka ini, tayo niya sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkwanayaman in kali, singgirari pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iya mga disipulos, taan sabi, magako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini. Tanian kalis kang sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod, pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ikamagdato.
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, singkalis sing kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man giramdama sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinang gabos sa mga gadan. Tangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimiibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, singabos na santos, na kaitupan na kapagayagaya sa imo. Magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Tatukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos to na kaugalian, ngangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, kabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadehan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, ninsiring sa langit. Hansa mo kakanon sa arualdaw, hitao mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Hare kami pagdaraha sa sugod, kundi hagawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimiibi kami kakurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, sinmanligta sa gabos sa kaporisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
sa imoan kadean. Asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo, hare pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan. Sin papagkani ko na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ka na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamonin katuninungan. Peace be with you. Kan Diyos na nagkatara, kan mga Uyan, kordero kan Dios, yan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Mamiibi kita. Kagurang na namimiibi kami, gibuha kaming mabasog giraray, kandaing sagkod na bunga, kan sa imong pagkadiyos, na pinapaaninong ngunyan sa pakisumaro, kan mahal mong hawak asin dugo. Ikan na nabubuhay asin nagahade, kay bakan Diyos Ama, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa halipot na panahon. Announcements, enot, ngunya na Domingo nin bulan, magkakaigwa kita nin second collection. Ang kantidad na sa tong itatao tabang sa pangangaibukan seminaryo, digdi sa satong archdiocese, para sa formation kan mga seminarista na nag-aaspirar sa pagpadi. Financial report. Collections for the week, May 20 to 26, 2024. Cash receipts, daily collections, 20,690 pesos. Sunday collections, 37,395 pesos. Second collections for SKK, 9,633 pesos. Collection boxes, 9,382 pesos. Total collections for the week, 77,100 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Mercy Malapitan, Michael Ku, Dakudao Bike Shop, Celine Jane M. Del Castillo, Josan and Lou Morada Rivero, Pasita Nario, Tony and Edna Amparado, Georgia Amparado, and one anonymous donor. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Signed, Reverend Father Felipe B. Colvera III, Parish Priest. Matindog po. Pagkatapos po kan misa, gigibuhon ang pagprosesyon kang Banal na Eucharistia pasiring po sa Adoration Chapel. Mantang ginigibo ang pagprosesyon, nakaluhod lang po kita sa atyan. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong Espiritu. bendisyon na naman lugod kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, asin anaki, asin ang Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa pagkamuot ti Kristo. Salamat sa Diyos. Maluhod po. Maluhod po. O salutaris hostia, Veceli pandis hostium, ella premunt hostilia, da dober fem gloria,
Mahal na sakramento na sa langit gikan, umaw asin salamat sa imo sagkod paman. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Mahal na sakramento na sa langit gikan, umaw asin salamat sa imo sagkod paman. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women. Blessed is the fruit of your womb, Jesus. At the hour of our death. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan, umaw asin salamat sa imo sagkod paman. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. Pagumawon an mahal asin maninigo na pangidam ki Virhen Maria, ina nin Dios. Virhen Maria, ina nin Diyos. Diyos no nakagurangnan, kaming nakaluhod sa atubang mo, minamidbid sa imo na samuyang Diyos. Maski daimi ika nahihiling, kami nagtutubod na ika yaon diyan sa Santisimo. Sabi mo sa mo, ako napadigdi bako tanganing paglingkudan, alagad tanganing maglingkod. Uya ka sa mo, ta ika namumuot sa mo, asin buot mo na magtao kan samong mga kaipuhan. Kagurangnan, midbid mo kami nin marhay, asin ara mo ang samuyang mga kagutuman. Arual daw ang mga kagutuman mi nagdudugang, kung kaya ang samong puso da imauntok sagkod na makaabot sa imo. Sa haliipot na panahon na ini na sa imong atubang, sa lawog nin tinapay, ginigirandom niya mo ang mapangyari mong mga tataramon. Ako ang tinapay nin buhay, ang magdulok sako da magugutom, ang nagtutubod sako da mapapaha. Kagurangnan tabangi kami na makasabot na ika ang samuyang kakanon na nagbubuhay sa mo sa paglakbay, pasiring sa kalangitan. Tabangi kaming mabuhay, susog sa samong pagtubod, kung mayo ka, kami magagadan sa paman. Kagurangnan, asin para tukdo, kami na pinapabasog mo, tinatawan mo nin paarog. Ang ginigibo mo, dapat ming gibuhon sa kapwa. Kaya kami naman ang nagpapabasog sa kinakban na nagugutom. Gutom nin pagkamuot, gutom nin pakasabot, gutom nin kalangit, kaligtasan, asin katanusan, gutom nin katuninongan. Kaming mga tao nagugutom sa imo, Diyos na buhay, asin mamumuton.
confirmata est super nos misericordia eius, et veritas Domini manet